Syahdan, sambungan semalam menjaga jawarih. Nah, menjaga jawarih itu anggota badan. Nah, jadi ujar musannif, syahdan, seyogianya engkau peliharakan segala badanmu, istimewa pula segala anggotamu yang 7 daripada segala maksiat yang ditegahkan akan dia oleh Allah Ta'ala, yaitu memeliharakan mata dan telinga dan lidah dan perut dan faraj kemaluan dan tangan dan kaki, karena neraka jahanam itu ada baginya 7 pintu, dan tiada masuk ke dalam tiap-tiap satu daripada pintu yang 7 itu melainkan sebab berbuat maksiat dengan anggota yang 7 ini. Nah, siapa yang bermaksiat dengan anggota yang 7 tersebut, maka orang itu seakan-akan membuka pintu neraka yang 7. Nah, barang siapa yang berbuat ibadah dengan 7 anggota tersebut, maka orang itu hakikatnya menutup pintu neraka nang 7 itu juga bagi dirinya. Makanya kita lihat kalimat la ilaha illa Allah, la ilaha illallah Muhammadur Ar-Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ada 7 kalimat. Nah, yang artinya siapa yang matinya membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atau mengekalkan amalan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 7 kalimat tadi, maka orang itu menutup pintu neraka nang 7 bagi dirinya. Nah, itu juga anggota nang 7. Nah, terus adapun mata itu, maka bahwasanya dijadikan akan dia bagimu supaya dapat engkau pertunjuk dengan dia di dalam segala tempat yang kelam, sama ada di laut ataupun di darat, dan dapat engkau minta tolong dengan dia atas menyampaikan segala hajatmu, dan dapat engkau melihat dengan dia kepada segala yang indah-indah dan segala yang ajaib-ajaib di dalam bumi, dan engkau ambil dengan dia akan dalil yang menunjukkan bagi wujud zat Allah Ta'ala dan segala sifatnya. Nah, artinya dengan asbab mata tadi kita kawa melihat kenyataan adanya wujud Allah Ta'ala. Jadi mata itu 2. Ada mata itu ngarannya ainul zahirah. Ainul zahirah tuh iya nang mata kita nih, nah tujuan mata kita itu ngarannya ainul zahirah, mata nang nampak, maka inya akan melihat sesuatu nang nampak. Kayak ini nah, ulun metihi rupa-rupa segala macam rupa, ada putih, ada coklat, ada hirang, ada baju biru, ada baju. Nah, ini mata nang nampak, tapi ada nang di dalam nang lebih hebat daripada mata nang nampak ini, ngarannya ainul basirah. Ainul basirah itu artinya mata hati atau pengrasa. Tugasnya ainul basirah ini melihat sesuatu yang di dalam mata, melihat kepada sesuatu yang wujud yang nampak, hati melihat kepada hakikat sesuatu yang nampak. Apa? Ainurihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mata nih melihat yang nampak, hati yang melihat, di situ ada nurnya nampak. Nah, nampak nur tadi tanda apa? Tanda wujudnya zat Allah Ta'ala. Kenapa? Karena nur itu adalah sayyidul alam. Sayyidul alam artinya pemimpin segala alam, bahan bakunya alam, sayyidul aqwan. Siapa? Nur sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu mata melihat, lalu timbul mata melihat nang nampak, hati melihat hakikatnya, lalu timbul mesra. Nah, penglihatan, pengrasa. Mesra kemana? Nang diingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pesan 2 kita artinya apa? Ingat 2 ingat 2 nabi. Melihat nang zahir, terlihat nang tersembunyi. Melihat yang nampak, tapi nang dilihatnya apa? Hakikatnya, tanda wujudnya zat Allah Ta'ala. Nah, adanya kita tanda, ada nang maulah. Nah, jadi di zaman Imam Hanafi. Nah, di zaman Imam Hanafi itu ada nangarannya orang apa ya?
palsafah ngarannya. Nah, bubuhan palsafah, bubuhan nang kada percaya dua Tuhan, ateis. Nah, jadi ada ateis, ada monoteis. Monoteis itu artinya yang bisi Tuhan. Ateis itu artinya orang yang kada bisi Tuhan. Inya bertuhan dengan akal. Jadinya bumi ini terjadi dengan sendirinya. Si ateis ini mengajak kepada Imam Hanafi baadu dalil, baadu argumen. Artinya hendak membuktikan Tuhan itu kadada. Si ateis nih, lalu diundanglah si Imam Mujtahid, Imam Hanafi. Artinya si ateis ini hendak memadahkan bahwa Tuhan itu kadada. Nah, diundang Imam Hanafi, diundang. Tabarong nang diundang Imam Hanafi ini, rumah Imam Hanafi ini andaknya di seberang sungai. Julunglah undangan itu melihat utusan sampai kepada Imam Hanafi, dibaca oleh Imam Hanafi, lalu diakali sidin sampai hari hanya ditentuakan, umpama pagi jam 9 bertemu di panggung seberang. Sekalinya Imam Hanafi belambat, sidin datang jam 2. Ini umpama aja kisah aja, walhasil belambat datang. Orang ateis ini sudah mempengaruhi orang banyak nang datang memadahkan Tuhan tuh kadada, bumi ini terjadi dengan sendirinya, alam ini terjadi dengan sendirinya. Nah, tuh itu model kada percaya dua Tuhan. Nah, bilanya mati kita nih kadada apa-apa, mbah mati maka dari itu bersuka-sukalah di dunia. Nah, itu kan orang kada bertuhan, bersuka-suka bangnya di dunia karena merasa kadada Tuhan. Nah, Mbah belambat, orang hendak pulikan, datang Imam Hanafi. Mbah datang, sarik bubuhan ateis. Artinya pian, amunnya pian takutan bepada. Mahawai, amunnya pian takutan berdebat baik bepada. Hadang dulu aja Imam Hanafi. Aku tuh bukannya takutan. Aku tadi tuh hendak menyeberang sungai. Sekalinya kadada jukung. Kadada penaksian. Nah, model kayak kita anak ketamban toh, mahadang kan apa? Mahadang peri. Nah, ya peri juga ya kalau mahadang kapal. Jadi mahadang nih. Kadada. Nah, aku lihat tadi di higa sungai itu terdapat pohon. Nah, dan aku lihat pohon itu rabah. Limbah pohon itu rabah, lalu pohon itu modelnya menukang sorang. Mbah menukang sorang, pohon itu timbul jadi jukung. Aku lawas menghadangi pohon tuh mulai jam 9 sampai jam 1, menyeberang sungai setengah jam, sampai sini setengah jam. Uja ateis, han ikam kadalah bungol si Hanafi. Nah, menyambati Imam Hanafi bungol. Uja Imam Hanafi bungol lagi ikam. Kenapa jadi bungol aku? Ikam madahkan, ikam kada percaya pohon nang menjadi jukung sendirinya, ikam kada percaya. Masa ikam padahkan bumi terjadi dengan sendirinya lah, pohon aja toh nang terjadi dengan sendirinya. Jadi ateis bungol, ikam madahkan pohon terjadi dengan sendirinya. Ternyata ateis dipatahkan oleh Imam Hanafi. Kenapa ikam bumi nang di situ ada Tuhan nang meolah, ikam kada percaya ada nang meolah itu bumi. Diam pohon ateis nih lalu kalah. Logikanya kalau ada toh pohon rabah terjadi lalu jadi jukung, amnya percaya tuh bungol. Nah, tuh kayak itu. Nah, jadi iman itu ada dua. Ada ngarannya iman itu taklidi. Taklidi itu umpatan. Kayak kita nih nah hanya lahir. Bahanyar lahir lalu empat jobe Islam karena Islamnya kuitan. Lalu kita percaya Allah itu ada karena aja kuitan Allah tuh ada. Tapi nya kan tahu dalilnya Allah tuh ada. Artinya Islamnya umpatan. Itu ngarannya imannya imannya ngarannya taklidi. Nah, taklidi itu artinya umpatan. Ujakan anakan, kenapa nyo percaya ada Tuhan? Karena kuitan unda bisi Tuhan. Nah, karena kuitan unda madahkan Allah itu ada. Itu ngarannya taklidi umpatan. Ada iman itu istidlali. Istidlali itu artinya mencari dalil adanya Tuhan. Nah, dalil itu ada dalil akli, ada dalil nakli.
Dalil akli iya nang tanda adanya kita, tanda ada nang maulah, berarti Allah tuh ada secara akal. Nah, ada dalil itu nakli. Nakli itu dalil nang asar datang dari hadis, datang dari Al-Quran, lalu belajar sifat 20, lalu belajar mengetahuani ada Tuhan, apa dalilnya, lalu wujud artinya ada, kidam artinya sadia. Nah, terus tuh sampai 20. Bah yang mana yang abdol, taklidikah, istidlalikah? Oh ternyata nang abdol istidlali, patut belajar mencari dalil. Nah untung di kampung kita ada majelis, untung ada pengajian supaya kita tahu dua Tuhan. Nah pinandu dua Tuhan, nah pinandu dua Allah. Dalil akalnya pang di sini lewat mata. Mata melihat sesuatu nang nampak, batinnya mata ainul basirah melihat hakikat nang dilihat oleh mata, tanda adanya nur, tanda adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar siapa wali opinion tuh Rabiatul Adawiyah Sidin pernah berucap, Sidin melihat keindahan alam, lalu Sidin mabuk doa Allah Ta'ala melihat keindahan alam sambil memuji Allah. Bungasnya burung nang lalu, bungasnya gunung. Lalu ujar Rabiatul Adawiyah berucap, ya Allah, ya Tuhanku, apabila mataku ini membuatku justru jauh kepada Engkau, membuatku terdinding kepada Engkau, maka butakanlah mataku. Ternyata mata Sidin kada buta, berarti mata orang nang melihat keindahan Allah itu diridai oleh Allah. Nah, artinya mata ini bisa mengolah kita dekat dua Allah, bisa mengolah kita jauh dari Allah. Mata kadang melihat sesuatu nang manfaat, mata kadang melihat sesuatu nang kada manfaat. Nah, ujar Ma'ruf al-Qarhi, tanda kemarahan Allah bagi seorang hamba ayyarahu mushtaghilan bima la ya'ni. Hamba itu senang membuang-buang masa dengan memperbuat sesuatu nang sia-sia. Artinya apa? Mun Allah tuh kada senang nah dua hamba. Nih hamba nih Allah Ta'ala ulah pengoler. Allah Ta'ala ulah hamba ini menggawi sesuatu nang kada manfaat, kada berfaedah. Itu tanda berarti Allah marah dua hamba. Nah, berarti kebalikannya, tanda sayang Allah dengan hamba, Allah geritikkan hati hamba itu memperbuat sesuatu nang bermanfaat. Oh, sebaik-baik manusia itu orang nang biar jahandap umurnya, cuma banyak kebaikannya, banyak amal ibadahnya. Nah, coba lihat pohon pisang. Pohon pisang tuh sekali ditabangnya tumbuh pulang, belacok pulang. Pernah lah nabang pohon pisang lah. Nah, jangan ditempeleng lah, jadi binjai kan. Ditabang, coba kamu kada percaya. Tabang pohon pisang tuh nanya tumbuh pulang, belacok pulangnya di tengah-tengahnya. Tabang pulang, belacok pulang, belacok tuh nak tabang pulang. Malah jari kita apa? Jangan pantang menyerah. Bilanya perbuatan baik, jangan menyerah. Tumbuh terus. Apabila pohon pisang ampih tumbuh, tak tabang, biarkan pohon pisang itu tumbuh sampai inya berbuah. Tabang pohon pisang, yakin kada lagi inya tumbuh. Ayo, pantang pisang berbuah 2 kali. Pantang makan makanan sisa. Peribahasa orang nang diputusi bini. Lah anak membulikan, pantang dia pisang berbuah 2 kali, jasanya menyesal juga. Nah, artinya apa yo? Tabang pisang tumbuh pulang, tabang pisang tumbuh pulang, sampainya berbuah tabang hanya kada tumbuh. Artinya jangan kita tuh mati mun belum lagi beri manfaat 2 orang. Lihat pohon pisang itunya kada mati, kada bakalan inya tumbuh pulang kecuali inya sudah berbuah. Bah berbuah hanyarnya mati, hanyar inya ampih tumbuh. Malah jari kita, jangan dulu kita mati kecuali kita berbuat manfaat nang banyak kesan orang. Nah,
banyak berbuat manfaat. Rugi munnya mati. Je pohon pisang aku indah mati, mun aku belum lagi beri buah. Bah sudah berbuah tabang hanya kada lagi tumbuh. Nah, belajar kita do pohon pisang. Nah, jangan belajar do pohon pisang tampar behimat. Nah, itu habis pohon pisang orang. Nah, jadilah kita nang kayak pohon pisang itu nah. Bermanfaat segan orang waktu juga. Nah, kenapa? Karena kita menukar ya kalau kita nih bisi duit banyak kau menukar jam, tapi kada kau menukar waktu. Nah, jadi waktu ini sangat berharga. Kalaupun waktu itu bisa kau ditukar, pasti nang kau menukar pun orang-orang nang berduit aja. Nah, anehnya di dunia ini waktu tuh kada kau ditukar. Sedetik kita nih nah sasar betuha. Nih sedetik pian duduk berapa detik duduk di sini bermanfaat waktu sudah. Nah, sedetik kita nih sangat berharga. Nah, jadi jangan dihabis-habiskan. Kawa menukar jam, tapi kita kada kau menukar waktu. Maka dari itu manfaatkan waktu. Waktu tuh berharga benar. Sekali pian duduk di majelis ilmu, Allah Ta'ala catat itu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Di dalam kitab Lubabul Hadis 1000 rakaat sembahyang sunat, 2 duduk 1 mat nuntut ilmu, untung nuntut ilmu. Nah, jadi ada guru bermajelis, ada orang nang kada mau datang, guru tuh rugikah? Kada. Nang rugi tuh orang nang kada hendak nuntut. Karena waktu banyak terbuang. Jam kau ditukar waktu kada kau. Nah, uja kai ditakoni kai nyaman zaman Jokowi kah nyaman zaman Soeharto? Uja kai nyaman zaman Soeharto. Kenapa? Waktu zaman Soeharto biniku masih anom. Tuh kayak itu. Ya kalah artinya waktu berharga. Jangan dibuang-buang, sayang itu waktu. Nah, sayang. Umur himung ulang tahun, sekalinya isuk mati. Karena betuha. Jadi ulang tahun itu banyak berdoa. Nah, bukan himung aja, berdoanya itu nah. Banyak ulang tahun tuh kalau dihukumi haram boleh kada, artinya tergantung orangnya. Nah, banyak berdoa kah atau inya menggawi sesuatu nang kada bermanfaat kah. Nah, itu. Jadi kada apa-apa minta ucapan ulang tahun bagus nyaman didoakan. Mudahan panjang umur, mudahan murah rezeki ya kala. Nah, itu. Mudahan bebini pulang jarna. Nyamanya sorangan. Umur orang-orang meninggal tuh nah, orang meninggal tuh dikubur bu ucapnya, ya Allah nang kada suah nuntut ilmu, hidupakan ulun walau 1 mat ulun hendak nuntut ilmu. Ucakannya nang kada suah bersedekah bu uciak, ya Allah hidupakan ulun 1 mat ulun hendak bersedekah. Nah, ada yang kada suah sembahyang, ya Allah hidupakan 1 mat ulun hendak benar menggawi sembahyang. Tapi jar Allah Ta'ala kada kawa. Artinya waktu itu berharga. Di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah ada sesuatu nang bakalan kada kau lagi bubulik. Di antaranya adalah hidup sesudah mati. Mbah mati kau lagi minta hidup. Nah, muda sesudah tua. Mbah sudah tua kau lah lagi anak banom. Nah, ada kawa. Jadi mun hendak jo bermaksiat syaratnya sebuting apa? Jangan mati. Artinya hidup tuh hiduplah selamanya. Mun wani juga. Nah, jadi mun hendak bermaksiat ayo sebutingnya tapi syaratnya hidup selawasan, jangan mati gitu. Mun mati bertemu malaikat pencabuk kan aleh. Jadi jangan mati. Kadeda ada nang kawalah. Nah, kadeda kalah nah berarti jangan bermaksiat. Nah, syarat hendak panjang umur juga sebuting. Nang apa? Teruslah bernapas. Jadi mun tarusan bernapas tuh panjang umur, mun masih bernapas awal lagi bernapas panjang umur. Jadi mun hendak panjang umur bernapas lah tarus. Nah, jangan ampeh. Model kayak seorang tuh jadi Tuhan ya kala. Seorang nama atur. Nah,
Ini mata ini. Jadi mata ini bisa jadi alat nang mendekatkan kita dua Allah, bisa juga jadi alat nang maulah kita jauh dua Allah. Kalau kita hendak mata ini menjadi alat nang maulah kita dekat dua Allah, jadikanlah mata ini melihat kenyataan adanya Allah. Nah, itu. Nang di dalam pang bepungsi pangrasa tadi ainul basirah, melihat hakikat nang dilihat oleh mata ai nuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ingat Allah, ingat Nabi. Nah, jangan ingat Allah aja, ingat Nabi diingat, ingat Nabi aja, ingat Allah diingat. Nah, cuma baguru, lalu belajar, lalu akhirnya mbah baguru ingat dua guru. Contoh, guru nang melajari kananakan, nak bilanya makan bacalah Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lalu anak tadi bulik membawa apa nang ujar guru kisah. Hendak makan. Sekalinya nang puitan makannya kada bismillah pulang ditagur oleh si anak. Bah ujar guru ulun bila pian hendak makan baca doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nah, karena anak nang ingat pandir gurunya, ingat nasihat gurunya, itu disebut dengan pana bisyekh. Pana dengan peguruannya. Ketika inya makan ingat pepadah peguruan. Nah, lalu kena imbah sudah lawas beguru mengamalkan apa ujar guru, naik kena. Nah, pana fillah bisa. Kada pernah lagi inya kelupaan, kada pernah lagi inya lali dan keluputan. Nang ada di otaknya Allah. Cuma beguru dulu. Mun kada mau tulak ke pengajian, kada mau beguru, nang apa inya dapat. Nah, pertama waktu terbuang, umur terbuang. Nah, jadi mudahan kita nih disehatkan badan, ditulungi berataan untuk ilmu. Ulun juga doakan mudahan ulun ini diikhlaskan oleh Allah juga, dipanjangkan umur. Nah, supaya kita kawan nang kini berataan. Nah, artinya perkumpulan nang kini adalah perkumpulan yang diridai oleh Allah, disenangi oleh Allah. Nah, bilanya ada orang nang kada senang dengan perkumpulan nang disenangi dua Allah, nah hati-hati bisa jadi musuh Allah. Setidaknya mun kada senang jangan mengganggu. Ya, jadi pecintakah, jadi pendoakah, nah, mendoakan. Nah, dan kita pulang nang kada kawa bahadam dua guru, auran, bagawian, apa, sapaling kada kita mendoakan dua peguruan kita. Nah, itu adalah bahadam nang paling rendah martabatnya, mendoakan peguruan. Nah, karena bilanya kita berdoa, ya malaikat anta kadzalik, ikam gitu juga. Mendoakan guru, ya Allah sehatakan guru ulun, ya Allah ikhlasakan guru ulun, ya Allah bagusakan guru ulun, ya Allah murahkan rezeki sidin. Ya malaikat anta kadzalik, ikam gitu juga. Nah, jadi kada rugi doakan orang tak. Nah, jadi hendak baik, dapat doa kebaikan, doakan orang baik. Nah, terus maka hendaklah engkau peliharakan matamu itu daripada 4 perkara. Nah, sambungannya. Pertama, engkau peliharakan daripada melihat akan segala yang diharamkan, seperti melihat perempuan yang halat. Yang halat tuh yang lain mahram, sekalipun tuha. Ada nini tuha. Tuha dah nininya. Nah, kulitnya sudah lerot, dah kan. Mandi di sungai. Tapi sidin mandi di sungai ini bagus, bakarudung mandi di sungai, mandi di apa ngarannya tuh, batang kah, lanting kah. Nah, tapi sidin mandinya bakarudung, aneh juga, bakarudung sih. Padahal tuh siapa nang hendak. Amun dipikir-pikir tas siapa nang hendak. Bakarudung, baju kurung, baju daster, mandi pinggir sungai. Ada orang melihat ditagur oleh nang anom, nih. Kenapa pian nih alahan pada orang bujangan? Tuh lihat orang nang bujangan mandi kelihatan sisi. Nah, sisi sini nah kelihatan sisi TV. Hujan ini jangan nangka itu ikam, karena lihat langsat, seburuk-buruk langsat ada aja nang memalar. Kayak itu juga orang tuha,
setuha-tuha orang ada jenang kepingin. Nah kayak itu mbah ulak nih bujur tuha cuma di bawah nom. Artinya banyak aja nang kepingin dah. Nah bisa mau datangi bini sidin. Nah jadi walaupun tuha patut bejaga juga aurat. Nah itu kayak itu artinya bagus ujar ini tuh seburuk sehirang-hirang langsat tuh ya kalau ada nama nukar. Siapa nama nukar orang kada berduit. Nah atau tinggal tunjuk di sini. Nah bilanya babini jadam bini tinggal tunjuk hakone aku. Begaya babinian artinya begayaan aja itu. Jangan pengen sarik. Sarik ampian. Nah ada lagi nih. Nah kedua, engkau peliharakan daripada melihat perempuan yang muda belia, yang baik rupanya. Nah, artinya dijaga mata. Ada juga, wah harat menjaga mata. Sekalinya seretannya, nah, maut seretannya. Kada kelihatan lagi di muka maut, nah, cara seretannya ada juga. Melihat biniannya pada mengangkat kaning. Arat. Jadi hati-hatilah melihat. Jadi ujar Rasulullah menakuni. Rasulullah ini menakuni dua sahabat. Wahai sahabatku, aku hendak betangguhan. Ya bahasa Nabi itu hendak betangguhan. Siapa nang kau menjawab tangguhan kone nah Nabi. Perempuan yang nang kaya apa? Perempuan tuh nang paling baik. Terdiam sahabat. Disambah ada nang sahabat namanya mbati perempuan nang kayak ini, yang nang kini, yang kini lain ya Nabi. Kurang, bukan lain kada kurang tepat ya bahasa kita. Waktu itu ada di situ Sayyidina Ali yang mendengar. Nah, perempuan yang paling baik tuh kayak apa aja Nabi? Lalu pepadah Nabi tadi kadada nang kau menjawabnya, buliklah Sayyidina Ali ke rumah. Mbah bulik dua Sayyidina Ali ke rumah, ditakonakan Sayyidina Ali dua Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Nah, ujar Sayyidina Ali tadi, ulun melihat abah, Sayyidin betakon perempuan kayak panang baik. Lalu Sayyidah Fatimah Az-Zahra membisikakan di telinga Sayyidina Ali. Dibisik-bisikakan, tersenyum Sayyidina Ali mendengar jawaban itu. Esok hari didatangilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai ke hadapan Rasulullah, wahai Rasulullah, ulun tahu jawabannya. Perempuan yang paling baik adalah perempuan yang kada pernah melihat laki-laki dan inya kada suah dilihat oleh laki-laki. Nah, tertawa Rasulullah mendengar, aku tahu jawaban ikam pasti dapat dua ada Sayyidah Fatimah. Nah, itu. Karena anak Nabi ya. Nah, jadi perempuan yang paling baik adalah perempuan yang kada pernah melihat laki-laki dan inya kada suah dilihat laki-laki. Dalam artian apa? Apakah di zaman Nabi itu para laki-laki kada pernah melihat perempuan? Ada. Artinya perempuan yang dimaksud kada pernah melihat laki-laki, inya menjaga kehormatannya, menjaga matanya daripada mitihi laki-laki yang berlebihan. Oh, bacangangan mata seorang maka bisi bini, seorang mata bisi laki. Perempuan yang kada suah dilihat laki-laki, apakah perempuan yang kada suah keluar rumah? Mun kada keluar rumah bagus juga pang. Cuma maksudnya adalah perempuan yang kada mau umbar auratnya, kada mau umbar tubuhnya, sehingga laki-laki kada memandang kepadanya. Nah, itu perempuan yang paling baik. Inya kada suah melihat laki-laki berlebihan dan inya kada suah dilihat laki-laki aurat dan tubuhnya. Nah, itu kayak itu. Jadi itulah binian yang paling baik. Nah, bagus sudah binian gitu, pakai baju yang longgar-longgar. Nah, bagus sudah. Jangan dipisit-pisiti baju. Lain mun awak lamak baju sudah mempas sudah kada kawai. Kita bisa mata jangan jua terlalu melirik. Nah, ini mata himong jua nang melihat nah, kisah mata tadi. Nah, itu perempuan yang bagus.
Laki-laki Bang yang paling bagus apa? Nah, laki-laki yang menjaga matanya dan menjaga kemaluannya. Mata dua kemaluan ini berhubungan. Mata bilanya melihat nang di bawah bakal rujut. Nah, itu kayak itu. Bekerujut jadi bawah, padahal nang di bawah ini buta juga. Si buta dari gua hantu. Cuma aneh juga mata nang melihat nang di bawah nang bekerujut. Artinya mon lakian tuh hendak terjaga keimanannya, hendak terjaga hafalannya, hendak terjaga rumah tangganya, jagai matanya. Kayak apa cara laki menjaga mata? Bini nang berperan di rumah menjaga mata laki, puaskan laki di rumah, maka lakian tuh kada bakalan melihat nang lain. Memuaskan laki di rumah tuh ada berbagai macam, maka perlu pian memuaskan laki itu dengan 3 cara. Puaskan matanya, puaskan perutnya, puaskan kemaluannya. Bagi bebinian, bebinian memuaskan mata laki, bersolek nang indah di rumah. Nah, artinya beindah-indah lah di rumah, pakai baju nang seksi kah di rumah menggoda laki. Jadi mata laki itu kada mikir seksi nang lain. Kenapa? Karena bini bisa memuaskan mata laki. Akhirnya laki kadang mencari kepuasan di jable. Nah, puaskan parutnya, jangan sampai laki itu tulak warung. Nah, itu artinya bisa-bisa di rumah bemasak, beulahan apa. Jadi laki itu puas parutnya, kadang mencari kepuasan parut di lain. Nah, puaskan kemaluannya. Nah, itu. Amunnya inya sudah puas kemaluannya, maka inya kada bakalan melirik bebinian yang lain. Nah, itu pian bebinian yang menjaga mata laki 3. Puaskan matanya, puaskan parutnya, puaskan kemaluannya. Yakin ya, laki pian kada bakalan bebini pulang. Nah, itu kayak itu. Ya kenapa jadi bebini pulang? Inya mitih nang lapih ada di lain. Tapi jangan sangka jahat kalau inya hendak mengamalkan sunnah nang bini pulang maksa. Aku kada tahan, abahnya nang kayak 3 ikung kuda aja. Mati aku melayani, suruh hamba bini jar. Kan kawai juga kita jadi pulang medih orang nang bebini 2, 3, 4 jangan mengomen. Nah kayak itu pulang. Itu gawian orang, rumah tangga orang. Nah, sudah aja. Nah itu kan mata nih biar luar biasa. Akibat mata datangnya murka Allah, akibat mata datang keridaan Allah. Nah jadi mudahan kita nih ditolongi Allah menjadi orang yang bisa memanfaatkan anggota 7 kita nih. Nah, amin. Nah, lagi nih. Nah, ketika engkau peliharakan daripada melihat kepada orang yang muslim dengan menghinakan akan dia. Nah artinya jagalah mata kita daripada melihat orang muslim tapi dengan melihat mata menghinakan. Bah melihat jar bungas aku juga sekalinya. Nah, jar alim aku juga sekalinya. Nah modelnya menghina akan. Jar sugih aku juga sekalinya. Nah menghinakan orang dengan penglihatan inya tersebut. Nah itu juga dibenci oleh Allah. Nah keempat, engkau peliharakan akan dia daripada melihat dengan kepada segala aib orang lain. Nah itu. Jadi nang paling nyaman tuh sudah mata melihat nang nyata, hati pulang mata hati tah ainul basirah melihat hakikat dari suatu nang nyata tadi. Insya Allah dengan 2 amalan itu nah kita kawa akhirnya ingat Nabi, ingat dua Allah. Nah, karena kita melihat sesuatu lalu kita ingat sesuatu itu ada bukti adanya Allah. Nah, jadi kada mitih aib orang, kada menghina akan orang. Adapun telinga itu maka yaitu dijadikan bagimu supaya mendengarkan kalam Allah. Wallahu a'lam bishawab. Kita tersebut tinggal menghabiskan babnya ada 2 hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam salatun bisiwakin khairun min 70 salatan bighairi siwak. Rasulullah bersabda salat dengan memakai siwak di pemulaan tunah itu lebih baik daripada 70 kali sembahyang dengan tanpa siwak. Sama becincin.
Orang nang sembahyang memakai cincin itu lebih besar pahalanya daripada orang nang gak ada pakai cincin. Jadi bagus cincin. Cincin itu bukan hanya variasi, cincin itu sunat. Nabi itu memakai cincin di kelingking. Ini lantaran ini hadiah orang, lalu gana, lalu memakai di sini. Jakahnya mampas kelingking bagus. Dan Nabi itu nah hendak sunat pakai cincin, memakai cincin itu di dalam batunya. Nah, itu. Nah ini Nabi makai gitu. Namun ada guru-guru makai yang kini. Nah aja Sidin, apakah Sidin tuh kada pintar kah? Kita nang kada pintar. Nah mau ngomen. Kebalik ya Sidin jar. Urang batunya di luar sini, dalam kita nang bungol. Ini dalam gitu nah Nabi makai. Nah dan lebih terasa kasihannya. Nah kenapa batu akik itu kan untuk kesehatan peredaran darah. Manakala inya diganggamnya santuk. Di sini kada santuk dua kulit, ketika inya di sini kawannya untuk dua kulit. Nah itu lebih kerasa kasihannya di sini daripada di atas kini. Nah lantaran kini nah cuma ngarannya ibaratnya anu hendak jua bacincin pakai ya. Nah ya Nabi takhattamu bi aqiqin. Nah fa innahu yadfa'ul faqra. Jadi hendaklah engkau jar bacincin dengan akik. Akik itu batu, akik itu bahasa Arab ya batu. Nah karena bahwasanya bacincin itu kawa menolak kepakiran. Nah artinya bacincin itu amalan sugih. Sini kan banyak bis cincin nih, nah, cocok aja sini kada putus duit. Nah, itu amalan sugih. Kenapa? Karena bila habis duit jual cincin. Nah, waqala sallallahu alaihi wasallam, mazala Jibrilu yusini bisiwak hatta khashitu ayyudradanna asnani. Senantiasa malaikat Jibril itu muwasiati akan diriku dengan memakai siwak. Sampai-sampai ya Nabi aku takutan bahwasanya gigiku ni rontokan. Nah, tapi sesuatu yang Allah itu menyuruh pasti memberi manfaat. Tapi sifat manusiawi Nabi ini kan ada. Takutan tuh ada, kecemburuan tuh ada. Sifat sakit tuh ada, lapar tuh ada, sidin manusia juga. Cuma lakal basyar kadang kayak manusia biasa. Nah, tuh kayak itu. Jadi wajar aja sidin kan sifat manusiawi sidin timbul. Nah, lalu kita belajar dari sini berkeyakinan bahwa sesuatu yang itu disuruh oleh Allah pasti memberikan manfaat. Nah, kalau sallallahu alaihi wasallam umirtu bisiwak hatta khibtu ala asnani. Nah, ya Nabi diperintah aku dengan bersiwak sampai aku takut gigiku ini tepaculan. Nah jadi ada orang penelitian dengan siwak. Jadi siwak ini ulun mitihi di YouTube semalam bagikan di share di WA ulun mitihi hendak tahu apa gerang siwak. Oh ini diliti orang. Banyu siwak tuh nah ada kan banyu yang sudah direndami siwak diambil itu nah dibuat di apa ngarep introskop apa mikroskop dibuat gitu nah dibuat pulang banyu nang hibak kumannya. Kita ini kan rancak bekumur banyu nang kita kan kada tahu bahano ada tungau di situ, bahano ada amuba, nah hijau-hijau rajin itu amuba ngarannya. Lalu diambilnya banyu-banyu di sungai nang kayak amuba tuh nah. Sekalinya diitihinya kumannya matian kumannya. Nah di situ kita berpikir di zaman Nabi belum ada teknologi. Di mana Nabi itu tahu menunjukkan bahwa Nabi ini memang Tuhan yang beri kabar. Karena Tuhan yang menguasai alam, Tuhan yang mengendalikannya, Tuhan beri kabar. Wah ini teliti orang. Oh ternyata Masya Allah, Tabarakallah, bujur apa yang dikatakan Nabi. Nah, jadi siwak itu ada kalau pasta gigi nang ada jet siwaknya. Nah itu bagus. Nah lain endorse lah. Jadi menukar bagus itu. Nah itu bagus banana pasta gigi nang ada siwaknya tuh menghilangi kuman. Nah, itu. Atau siwak sama sekali. Nah, al-babus samin min fadilatil adzan wallahu a'lam bissawab. Nah mudah-mudahan kita seberataan ditolongi oleh Allah Subhanahu wa taala berbuat taat dan ibadah kepada Allah.